Тақсыр бұны қанша деп атасыз? 90? Қаншаны туған? Екіні? Бұл құнажынды қанша деп атасыз Тақсыр? 60 кәмі бар? Туған бұ түйелік бе? Қаншаны туған? Bir önle. Taqsir bunu qancha deb atasiz? 42 kami var. Tug'anmi? Aka bunu qancha deb atasiz basin? 65. Qisirmi? Qanchani tug'an? Birde. Taqsir bunun bası qancha deysiz? 100 ming. Qanchasi tungish bu? 6-chi. Jelinlari cho'nkan ha? Aka buni qancha deysiz? 90. Jelinlari cho'nkan ha? Qancha litr sut beradi? Buna qanchasi tungish torpoq? 5-chi. Buni qancha deb atadi? 65. Ekon bir satasiz mı? Qancha deb atasiz? Buna qanchani tug'an mal? 4. Ekon 1,75. Necha qo'yasiz o'g'longa? Buni qancha bag'lashyapti? 71,5. Ekona. Narxınızı dağı bu? Bu ekonu qancha deb atasiz aka? Ekonu mu? Ha. 110 ming. 110 ming. Birden alsachi? Şeylerine çıkarasın. Şeylerine çıkart gelem abi. Torpaqlar qanchadan ekan? Anan özüne göre. Bası qanchadan? Erkekler 18. Burg'achilar? 100 ming. 18 16. Taqsir buni qancha deb atasiz? Bag'ilgan o'xshaydi ha? Kimler? Ulan öyle. Buna birinchi turgan 75 mi? 70. Narxıcha o'rtada. 65 torpa erkek. 65 torpa erkek.